Panalangin kang apong Mama Kalulu. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Lalapit ko kaya ka, o apong Mama Kalulu, kambening beyatan ning kaladwa ko, kambering lingasngas at pigagap ko, kambering kapag subukan aarapan ko, kambering bage liligalig king puso at kaisipan ko, kambering pamangailangan daring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambering mabuli akong kasalpantayanan, kambening matbud kong kapanaligan, kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepitan na ka, nitang babaeng kayayagasan daya. Ban kalupa na, atag kilke, agyanging laylaya namo, ningimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepitan na ka, nitang taong makiketong. Ban tagkilan mo ko't pakayapan, ban linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman kaya ka ding pakamalan ko king biye. Kalupadaret ang taong memitbit ketang paraliti ko, at memusbus king bubungan, bangi kuldasde at ilapit kaya ka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit kaya ka ding kaluguran ko king biye. Ban ilaman, damdaman doring amano mong makapasno, at baning upaya ning kalam mo, munye bayong sikanan karing tuddang mangalgal, at may bugdang masiralo. Ban enalamitakid pa si bayo, o maliliking paglakad da. Lalapit ko kaya ka, o apong Mama Kalulu, nung makanano na kang lepitan nitang babaeng kananeya, amig makalunos alang-alang king masakit anak na, at menalig king degulan ning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit ko nganting asong manenaya, king pamangan amababalag ibat king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka, kalupa na nitang babaeng mi kasala, aw meda ng basibasan detang taong mapanus ka. Uling balo kong mapaglunos ka, at ika mong bukod ing makapangat mo king kakulangan ko. Ika mong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ika mong bukod ing makapibangon ka na ko, ibat king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya ka, kalupa ng San Pedro, inyang pepakit kakaya, at may bugyang lumbog king dinena. Inyang inagkat mengmengan, at may pasyag pa si bayo king lugod na. Sumangit ning gewa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka, antimoretang alagad king Emmaus. Ban kalupada, akayabe da ka king paglakad ko. Atalastas ko ing sablang mga palyari king biyeko. At ban kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mikapaliya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasuluda ka, at merinan kong sikananlo. Marap pasibayo karing bagay at tatakasan ko. Susuko ko kaya ka, o apong Mama Kalulu, ing sablang kanako. Uling ika mong bukod ing Ginuko at Diyos ning biyako. Ikang mabibye at mag-ari, kambening impa at ning Espiritu Santo, manggaman king alanganga. Amen. King lagyon ning impa, amponing anak, amponing Espiritu Santo.
Maya payabak po. Ngeni po ing ika-20 Domingo ning karaniwan na panahon. Kakita mo ng makananong ding taong bisang managumpe king karerang kapamintuan. A obra magplano king makapunta o babudget king karelang pondo o panahon. Binang matutok kaniti, maralas akakalingwandoman ding karelang pamilya at pati na yung karelang sarili. King aldoy ti, ing ginu sa sabyana kaya katamo king metong yamo, ing sangkan, anong no tasukat isakripisyo ing sabla. Iti yaying alang kupas at bitmong tetagan, apamanuki king ginu, nga nawari, king pamaglugot at pamanyuyo king ginu, at king kaparang tao, ang timonong makanano nakatangli guraning ginu, adwan tangeni king kaya katang ginu, at syungeni king busal tamo, ingatok yan tayo, kababan ning Diyos. Pagkabetala po king kaya katamong panalangin ding makatuking kayadwanan. At para po kayong kapasalamatan ng Alyanike and Torno family, Amelita and Balyaser, D. Conrado Balyaser, Dr. Conrado Balyaser, Josefina Ricaport, Q. and Pitang Narciso and children, Emer and Lydia Paras, Five Sister Manansala and family, Teresita M. Yalong and family, Ray and Rosario Franco and family, Joan Santos, Gabriel Lopez, and Nazaret Lopez, Ian Alan Constantino, Basilio and Tan family, Mamusig family, Enriquez and Tanueco family, Giovanni Carlo Atendido, Annabel Garcia and family, Maria Cecilia Policarpio, Berenice Igarashi, Rowena Lacson and family, Ariel Policarpio and family, Aldin Lacson, Nolan Kevin Sacoma, Prince Dizon and family, Adelia Jimenez and family, Briones family, Marian Din, Romy and baby, Layog and family, Dantes family, Joan Mateo Cruz, Edita and Yuto Yoshida, Yang Katakutan and family, Glenn Sonido, Gasyalong and family. At para po kay Baytandari, Victor Ong Jr. Mary Ong, Victor Ong Jr. Mary Ong, Joanna Rose Dizon, Erenita Manabat, Thea Chanel Manusig, Jocelyn Lagman Estacio, Rina Langsang. At para po kayong kapag nasandari, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Vicky Aguilar and family, Pineda family, May Sunido and family, Lolita Buan and Joe David, Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yaulin, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricaport, Ding and Tess Buko family, John Paul and Amy Buko, Martina Aileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Pemi Reynaldo and Amy Santos and family, Aurora Dungka and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Carla Bajola, Miko Bajola, Bajola family, Maria Fatima C. Donado, Pablo Kenneth C. Naluz, Amelia C. Sison, Sunday and Let Basilio, Ronald and Amy Pino, Abel Tanueco, Rolino Tobias, Nano and Endo family, Raymond Arcilia and family, Rogie Enriquez, Ingracia Saito, Rogelio Lacson Jr., Arsenia and Remy Bacal, Elena Bacal and family, Salazar family, Mr. and Mrs.
Angelito Pacho, Pines and family. At para po kay complete and speedy recovery ng Macbeth Torno, Kian Miguel Macapagal, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Erin Chamson, Adelpa Angeles, Josen Ian Paul S. Mangiliman, Tom Tunggol, Julie Katayan and family, Maria Ellen, Miguel, Luca Cruz, Venancio Adan, Rosel Pascual, Luz Navarro. Panalangin para naman po din Kaladwadari Domingo Salonga, Cristela Mamayid, Juan Corazon, and Belani Mirasol, Emiliano Garcia, Cecilio Garcia, Remio Dizon, Belia Gadi, Abelino Sitwa, Deosdado Sitwa, Gas para Chua, Abelino Chua, Diosdado Chua, Gas para Chua, Arlene David, Yolanda Adan, Eva Asahar, Maria Adan, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Vicky Aguilar and family. At para po kang Kaladwa ng Bong Dizon, Lisa Dizon, Vicky Manalili, Jesus Ricaport, Ramon Ricaport and Senior, Ramon Ricaport Jr., Purificación Ricaport, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricaport, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Lucia Din, Lucia David, Wilson Din, Rosendo de las Alas, Lordy Jimenez, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Gregoria and Anacleto Briones, Arlene Bunyag, Edwin De Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Aras, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Usta de las Alas, Rupo Aguir, Ricarda Aguir, Rene Aguir, Loreta Aguir, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguir, Vicente Ong, Natalia Aguir, Vital Aguir, Luis Rodrigo, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abandaño, Luis and Pitang Narciso, Roberto Tayag, Esusa Tayag, Diosdado and Clara Tanueco, Efren Enriquez, Presentación Melo, Joan Melo, Nilo Melo, Eusebia Carmelino and Saturnino Alanigue, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Alejandro and Lucila Pimpin, Vicente Sarmiento, Rene Sarmiento, Crescencia Sarmiento, Emilio Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aurelia Punsalan, Elisa Cortez, Brigido Cortez Sr., Gabriel Coronel, Joaquin Roberto Gozon III, Erlinda Coronel, Gonzalo Arceo, Maribin Arceo, Rafael Patawaran, Juana Paras Tolentino, Silvestre Paras Tolentino, Ricardo Solomon, Apolonia Paras, Santiago Tolentino, Ben Tolentino, Rosario Tolentino, Conchita Tolentino, Rosalinda Tolentino, Serampion Lasatin, Ana Bulena Lasatin, Leonor Lasatin Cortez, Ruben Giao, Bienvenido Ocampo, Lourdes Ocampo, Elvina Pineda, Teresita Pantino, Adoracion Pantino, Valeriano Pantino, Vicente Maria, Ireneo, Juanita Pablo, Gina Sikat Manalese, Francisco Manalese, Abner James Manalese, Milagros Manalese, Pedro Garcia, Roberto Yu,
Lucia Garcia, Patricinio Garcia, Melanio Garcia, Arsenio Bacal, Carlito Evangelista, Renato Soliman, at ding maldang kaladwang mangailangan king pakadulo ning Ginoo. Ing magbisa po ngeni, Reverend Father Rafael P. De La Cruz. Gining pa, po ang anak, po ang Espiritu Santo, Amen. in grasya ng Ginoong Hesus Kristo, in lugudan ng Diyos, sa ng Espiritu Santo, manatiliya, kaya kayungan, At keka antimurin. kapatid, kayang kakatang Ebanghelyo ngeni, sabihanan ng Ginoo,
ning ninuman, bisang mamusan, king krus na tuk, malyaring tuki kanako, malyaring maging alagad ko. Tamongan, matintang krus at dadalan, at sana arapan tayo at ibuat tayo. Itang krus sa ita, uling etami gagana ka, uling kayabe tayo, ing ginutayan sa Kristo. Di mo pa magsadya tamo, kaniting baralamisa, kanakantala pa mo siya na meging kasalanan tamo, mandyatangan patawad. Yakastang miyagdanagnan, ing kapanisyan, magumpisal ko. King Diyos, ang mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling migasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan, ulinitay, panigapu ka Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, ag inutamo. In Diyos sa may payan, tuto pakaluluwa na katamo, yung pangapataw da rin kasalanan, tao midala na kataasan, king biye lang angga. Amen.
Manalain tam. Ginuming Diyos, keka yung justisya at pakalulu, bitatabnu. Kamening pasabing lugod, linigtas mo kami king kamatayan, at inangong makirake king biyemo. Ibuklat mo, ring matami, ring kapag mulalan, papalad na ring yato. Iti arapan mi, ban sa iwan na kang walang takot at ayawis na kang Diyos sa igpami. Iadwan mi, king lagyunan ning Ginoong Jesus. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kabyasnan. Nino mo pining taong makibalo, king isipan ning Diyos. Nino ing makasalugsug king kaburyan ning Ginoo. Uling ing pamibalak ding tao, pilmi, at ding kapag nasanta mo, malagwalang manaliwa. Uling ing katawan na may na, yang babye pasakit king kaladwa. At iting karina na burak, yang makapabayat, king miyayaliwang kaisipan. Nung ingketi king yato, masakit napin binang pisipan tamo, ing kimban mapakaya, ing pangangasan sa lugsugan, alang makarapat kaniti. At kingke kang isipan, nino mo ing malyaring makabalo, nung emyamupin pagkalaman kabyasnan. At nung emyamu tinubod, iba't banwa, ing espiritu ng banal. King kapamilita na mo rin ing kabyasnan, kanila may nga tulid adaklat, dingkete king yato. At ring tao, mituruanan la, king makatula kaya ka, at may nga ligtas la. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Babalik me ing tao, kingalikabok akeyang ibatan. Kaya kang sabihan, o anak daring tao, kingalikabok migbalik kayo. Antila mong patitingapon, ding libong banwa, kaya ka. May ngarila king napon amilabas na, o anting oras sa makuyad, ning bengi. Kasing kaba na kami mo ning paninap. May ngari kaming dikot, ane ngabak sisibot. Kabangabak pa sa giwaya at mamulaklak. Pangabengi na, lanat ne.
Inya ituro mo kami, king bie, makuyad ya. Ban puso mi, king belwan, mi pabias nan la. Gino, ingke kang wa ke kami, angga kapilan. Kaya kalasan ang lunusan, dening ke kang alipan. Kagising mine nga bak, katmuan mo kaya sa aking lugod mong alang kupas. Bandalit kami at tumula, kabang mabiye kami. Alilan mong tula, itang takot, ake kaming keka pepagpa. Kanitang panahon, ning kekang kasakitan. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo kang Pilimon. Ako Pablo, ang iyong matwa ng bina, at king kasalukuyan makasukol uli ng Kristo Jesus. Pakisabyanda kang mayap king lagyuning pamikalugod. Makisabi kong mayap keka para kang Onesimo. Ayagkat ko king kasalpatayanan kang Kristo, kabang atyuko kini king sukulan. Babalik keke ka at kambena, sabi ko naman, parala ko ing metong ng dake ning biyero. Buri ke sanang manatiling kayabe ko keni, kabang makasukol ko, pauli ning mayap abalita. Bangketa bilang kayalili mo, yaing sumaw kanako. Makanyan man eko buriing ang tira kang pamilitan sumaw kanako. Nung saupan mo ko, buri ko ingkus ang lub, amani bat keka. Anya eko daptan ing naanuman ing emo kaburyan. Balo ko king I Onesimo me walaya keka king mapilan apanawla. Nung me walaya man sinaguli, bali, uling yeni, magbalik ya keka, at na mawala kapilan man. Magbalik ya anting alipan, nune metong amay git paking alipan. Metong nga kapatid apakamalan, malya ka ako, dapat sukat yang malke ka. Mo anting alipan nune anting kapatid kang king Gino. Inyano nga ating kang paglalawe kanako. Tanggapan mesa antimo nung makanano mo kong tanggapan. Ing namano ding Gino. Salamat King Diyos, parangalan tayo po ngeni, ing mayap abalita. Kasalagane sa ning lupa mo ing kekang alipan,
at ituro na kanako ing batas mo. Ingin naman natili, kaya kayo, At keka antimurin. masa, king may babalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, milalo la karakal ding taong tutuki kang Jesus. Nirapan nala at nga na, ni naman nalapit ka na ako, malyaring alagad ko. Nung magit na yung luluguran, kaya sa ka na ako itatana at iimana. Ngasawa na, ding kayang anak, ding kapatad ng lalaki at babay, at pitana, patpatina, ing mismong sarili na. Ing ninuman, bisang mamusan, king krus na, at tuki kanako, malyaring maging alagad ko. Ning metong, kaya kayo, babalakan niyang mitalakad tori, pamuwari ilukluk, at balakana, inggaso sana, ban abalo na, nung managyula, ring pera na, bayang mayari ing tore, magkang mitalakad la, ring pundasyon dapat, enanema na payari, kailan mo ring sa balang manakit, sa biyanda, pigmulaneng telakad, ing taong iti, at enaneman pala apayari, o ninungari, makilaban, king kalupan ng ari, ing epamu lukluk at misip, nung ding 10,000 sandalos, agyuro ang labanan, ding 20,000 sundalo ning kalabana. At nung agyu mitubod niyang pekakatawan na kabang marayup iya pa ing kalabana, bahan nakipagkasundo, makanyan mo naman, malyaring maging alagad ko, ing ninuman, nung isakwil, ing sablang at tsukaya. Kapataring may babalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pakamalan na kapataring ito tayo sa Kristo. Maralas tayo pong daramdaman ng Ebanghelyo ngayon na sabihan ng Ginoo. Kamalyaring maging alagad ko nung pusan ing kekang krus at tuki kanako. Batang kayo isipan tamo na ing krusay ni wapin din problema tamo ret ang daratang keng biyatam. Malibat laken luwal, pupunta la kaya katam. Balagay ko po ing krus sa manuanan ng Ginoo. More of itang atsune kaya katam. O kaya kaya baiten, kabait tamo atsune. Magtaka ka niya na. Ano ulit ang krusareta?
Mumuna yung apelido ko de la Cruz siya. At kabait ko, tinakong krus eh. At keng paring metenepo, ing lagyo na resurrection. Watang mikit kami ako, tulduang kayo mga yan, Father, resurrection ako, numalang kapakan ako. O bakit ano, huling de la Cruz ko ako. Pusana may krus mamu, bayo ka, at mate at subling miye. Mamiro kami. Nanula retang atsune kay katam. Itangan natin tangan krus kilub ning dietam. Nanula reta palagi ko yung very obvious ken itang ating kang kapinsanan. Kapinsanan. Nano yung kapinsanan mo? Palyaring pile ka. Malyaring bulag ka. Malyaring kamasanting lalaki, kawangis ko. Ay, kamalikwata ka rin. Halya. Dahil nga luwa, maging krus siya karela ito. Maging krus siya karela. Malyaring maging krus siya naman itang may bait kang ebiyasa. Atin. Dahil masyado tugong biyasa. Panilang malalakwan kayang pamag-aral. At naman tao may bait siya na sobrahay kabiyasnan. Buritong sobra ko kabiyasnan. Tandaan ng tamo, ting ginawang studies kanita, retang genius. At ilang potang miras lang mga 40. Kaya raklan mag-suicide lang. Sobra lang kabiyasnan. Ako balo bakit? O kaya masira labuntok. Yung aman mo ko, at tinta ng flaws, hanapin tang at yun kayong sarili tam. Tinta ang depekto. O na kayo, malyaring ugali. Hindi nga luwang tao. Uling dugong medyo kasama din yato. Bala niya bakit? Kasi may ragulang alang pengari. Kabayit na lang ang pengari. Kubalo, o talalang pengari. Palyaring likwan dala, o kaya may tenor ang pengari na. Just imagine, may ragul kang alang pengari. Imagine mo ita. Kami, mutik maning lugod, pengari. Yapin din, magrebelde lang yan. Yapin din, makanya na tao na kahit ilang ugaling balang bastos lang. Nakay bala mo ay muhaintindihan. Kabunalami mimwa. Pero anong pakaintindihan mo? Anong ita mong munta kayong sapatos na reta? Sipang mergul tanga lang pengari, na ano kaya yung maging ugali tam? Kanyapin, kaya po, hindi rin krus. Arapan tamo. At tino kaya katamo rin. Kahit alala ko, basta't arapan tala at dalantala. Etala bibili. Yan po kasing daragol ko, wala ko ating kumong wala ko mo, mapilala rin taong ating diferensya. Yung luluat ketiyato, ating tangan pala ako. Pero rin si katatao, atin lang. Yan pinita masyadong mimimuwa kayang yato at makanyang tam. Uling atin tangan. Ayan. Muntatama naman ka rin. Atin naman totoo na etala kay bait, kabunala din at ang kaya katam. Halimbawa, mag-business ka masalese, na kaya may bankrupt ka. Masakit ita na. Yung balo na ang gawan mo. Napit yung aluman tao po, may bankrupt lang, magpakamatela pa eh. Magpakamatela. Ating kung kilala, babae yan. May tayong kayang asawa. Kaila rin, ha? Okay bait din. Uling mag-decide kang mag-isawa. O yan, may tayong asawa na.
Yung babae, nabalong dalan. May nabalong dalan. May patutod. May pakali. Aning babangin, siping miya ka rin kin Dolores. Misa Neldo, papakilala de ka na ako. Matuan eh. Napinatsupo kaya ti Pilipinas, suling King States, Pilipinas, naadaling kayang problema. Napik sabihan kayo, ba't o tayo mo adaling problema? Kasi po, sabihan na ka ako yung advice da, kalingwan ko na yung asawa ko. Baka ano kayang kalingwan na, nakaluguran kayo, ano itada? O sige, makajaninggawan mo ako. May kakalinguan ako. Wow. Parating may pasalamatan kayong luguda, kaya pakit na kayo. Ano po, ano? May kalingwan ako. Baliktad niya po tayo ng advice. May kalingwan. At kalingwan may taong ligura na kan talaga hanggang binit. Ano ito? At pakalingwan de kayo ka. Alim ako. After 1 year, may salesaya po. May salesaya. Balamit ang maging normal niya naman. May kapangan may katutod na yung masalese. Di na rin problema nga naman kung kay external la, lulublak yung Vietnam. Dini po rin padalanan ng Ginoo. Nanong pangailiwa tamo, itamong Kristiyano ka rin ngalang kasalpantayanan. Atin niya po, pareho tamo mo problema. Patabalayo mo, ulang Kristiyano ka. Ay, kung maging problema ka na ako rin. Ali po, itangan. Basta tao ka, tikang problema. Unang yung pangailiwa na mo, na ano ito? Maniwala tamo, King Ginoo tayo Yesu Kristo. Maniwala tamo kaya. Manakit tamong, akit tayong kabaldugan aning kekatang problema, King Ginoo. Because of our faith, akit tamo na atingan kabaldugan na iti ingega na ganang problema ang atyo kekatamo apong inglulub kekatamo. Nung itaong pong magrosaryo, ating mystery of joy, na? Ating mystery of, ano yan? Of sorrow. Ating mystery of glory. Kaya pong September, anong kung magkamali, in September 14, kaya po the triumph of the cross. In September 15, Our Lady of Sorrows. Apagmasan niya, balang baliktad niya po na. Kailangan sorrow yapam by the triumph of the cross. Akakit may na makasigurado kang ating triumph of the cross. Itang datanging ligaya. Kanyapin, party na yung biyatamo na dumalantang kasakitan. Let us accept this. Mag-rosaryo tam. Kanyapin, masating rosaryo mariremind tamo kaya kakatamong biya ating palang tula kaya biyatamo. O na yung ating palang lungkot kaya biyatamo. O na itang lungkot na ito, yung mabayat at darandaman tamo. Kaya po mapupupos ka rin. Bakit? Ating kasing ligaya. Misteryo ng ligaya. The triumph of the cross. Mayayari kayang problema. Mididinan kabaldugan yung kakatamong mabayat darandaman. Misa nating mengutang kako, among, potang ating kong problema na ang gagawan niyo. Medyo personal niya. Sinabi ko, lakwas na nung mabayad siya ako. Tutupin, masakit ako, pero susurrender kung ang King Ginoo. This is our faith, ining kabaldugan. Uling niya yung Ginoo, dinala niya naman kasakitan, kaya pangapaw ko, susurrender ko kaya. Sabihan tamo na, Ginoo, balo mo, itamo nga natin tamong dadalanan na kapag subukan kay MBA. I-surrender mo ang kaya. Yan ang bala. Yan ang bala.
Na kay maralas sa tamang kikimot, may kakasolusyon. Pero kimot ka, butabala mo, panibala mo ang kingin, wala na ka man gagawang desisyon. Alam po, bala mo kayo na kay gawa kang desisyon. Nandiyan masakit siya. Pisawili mo yung sarili mo, ana. Ha? At minipin, tunggal ditak, may kakasolusyon ng nanuman mabayat problema tamo. O kaya po, makakanyang ko ka na, uling baluta mo lang. Masakit yung topic kayo, hindi sana buring kunan pero masakit siya. Masakit siya. Surrender tahan kaya, at this is our faith. Kailangan niyang kasalpantayanan na ating kasakitan pero ating kaligayan. Siguradong ating victory in the end. Ating pangasubling miyebye. O yan po, sana po pasalamat tamo king Ginoo. Nasa sopa na katamo ng Ginoo. At yung pong kanta, thank you Lord, ana. Pati kasakitan, papasalamat siya. Di kayo pasalamat kayo kayong kasakitan. Ana, the lyrics, thank you Lord for the trials that come my way, ana. Dening trials sa rin, mababiyasa ko kayong be, ana. Karing kung mababiyasa at sisikan kasalpantayanan. Kanyapin dening kapag subukan na rin, makasahupla kayong biyatam. Diyang nano yaman, diyang makanano yung kasakit. Basta't inarapan tala at dela tala at maniwala tamo kaya betayong Diyos king kakatamong kasakitan. Misatsad tamo. Agyo tamo. Tamo dapat takasan na hanapin na. Hindi nga aliwa, agad lang mag-surrender. Hindi nga aliwa, ahirapan. Mali po. Dala niya yung krus yun, tatabili. At tuki ko kanako. St. Luke po, may basahin ni, aya po version niya. Ita pong ining version tamo, tuki ka kanako, ana. Pusanan mo yung krus mo. Tuki ka kanako. Ito niya po kayo chapter 9. Kaya po yun chapter 14. Itang chapter 14 ng St. Luke. Itang chapter 9 pala. Itang yan 14. Itang chapter 9 niya. Ana, take up his cross daily and follow me. Ba? Ito niya pong daily. Makapatong itang daily. Siguro ting cancer kayo niya. At inyang daily, iya mong ating daily, Aduaya version. Tang metong alayang sabihan Aldoldo. Siguro, pamisan-misan niya yung kasakitan. Hindi. Take up your cross daily and follow me. O yan, So, sana ma-inspire tamo kayong ebanghelyong dindamtamo at sana lalong maging maskan yung kay katamong tiwala at kasalpantayanan king Ginoo. Huling sopa nakatasigurado. Talakad kayo po, pasyag taming kakatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, amayupayang tuto, at kaya ginalang kimbanwat yato, at King Yesu Kristong anak ng bugtong a kinuta mo. Pengagliking upaya ng Espiritu Santo, may bait ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king at lungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang may payang tutu. Ibat ka rin, magbalik yan ang mangketi, bang mukum ka rin mabye, ampong may nga mate, sasalpantaya ko, king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubrirang mieding mete, at king be alananga. Amen. Manalaing tao, maning Ginoong Jesus, pagkaluba na katang kabiasnan, at itubod ne, yung kayong Espiritu Santong ibadbabo, ban tulid no, ring kaya katang daklat, ban atukyan tala, ring bakas ng Jesus, pakibat, Ginoo, datang nakat, sopan mo kami. Ginoo, datang nakat, sopan mo kami. Ginoo, ngening kasalukuyan,
Ding mi talakad king iglesia, mu alalang sapat akasalpantayanan sumulong, inya ngaming manalangin. Gino, datang nakat saupan mo kami. Gino, nyening kasalukuyan, ding magdulap kapayapan, alalang sapat akapanaligan, misundu king karelang kapagnasan, inya ngaming manalangin. Gino, datang nakat saupan mo kami. Gino, nyening kasalukuyan, ding makipamuk laban king danup at kakaluluan, ela sapat abilang, ban pagtagumenda ing labanan, inya ngaming manalangin. Gino, datang nakat saupan mo kami. Gino, nyening kasalukuyan, ikaming magnasang maging alagad mo, alaking sapat alagud, mamusan king krus, inya ngaming manalangin. Gino, datang nakat saupan mo kami. Gino, ngening kasalukuyan, ding kaya kaming komunidad, alalang sapat aganaka, ban matulang tanggap pante-pante karing sabla, inya ngaming manalangin. Gino, datang nakat saupan mo kami. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ang Ginoong Yesus, pag nasanda kang tukyan, gaan mo kayang tunay alagad, masigasig at matenakan, ling ika, ing kaya kaming ginu, ngenit, kapilan pa man, Amen.
Manalahin tao maning kakot kaya kayong daw na matanggap lasa, harapanin Diyos, sigpang may payang tutu. Pangkapanasaning Ginoy, ting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kayang katang sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ning kaya panalugod, mananasanang ing daon mi, pagdalana kayang tune, kapanyamban, at pagsanmetong na keka, pagkalub mo iti, kamamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman atili kayo, At keka, antemore. yat nayarang pusoyo, Makayat nano, pasalamatan tayong ginawa Diyos tam. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid ng pasalamatan na kaparati no mang karino ay pa Diyos king alangang galabus may payam. Niyang mikasalala, ring kekang anak at mi parayo king siping mo. Minalik mong pasibayo keka kapamilataning daya ng anak mong mapaminto at ingopay ng espiritu mong banal. Tinipon mo ring kekang anak, king kekang Santa Iglesia, ban maging metong la, igpa, di mo na makanano kayong metong, ika, ing bugtong mong anak at ing Espiritu Santo. Ulinita, kamedaling sa blangkoro ring angyel karimban mo, daralit mi kekang ligaya, al makyabel ang tuklang babiya kapuri ang keka at ngaming kakanta. Tunay kaping banalay, pangay kayong panibatanan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Kabanalan mo sana detingayin king upayan ng Espiritu mo, bahan para kaya kami malalang katawan at daya, ni ginuming Yesu Kristo. May midaong ko sa loob, king pamilas at kamatayan ng kingwana yung tinapit, pasalamat siya keka, piraso na, binyan na kareng kayang disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kayo nga na't kananye, tingkan akong katawa na may down para kay kayo. Okay, muna man kayo bating apunan, kung anong kalis, pasibayan, pasalamat kay ko. Binyan karen kayong kalis, karen kayong disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kaingan minum kakaniti, iting kalis ng kanakundaya, indaya ng bayo at talang hanggang tipan. Amiibubu para kay kayot, para karing sablang tao, bangketa. Ipatawaran la rin kasalanan. Uptan nyo iti bilang kapigaganakan kanak. Pasyag tayo, Mr. Aning kasalpantayanan.
Yang hiniga na kami ay paing kamatayan at paasubli ng maybe ning anak kumdaraan miya keko iting tinapi na ning biye at ing kalis ng kaligtasan. Lain min pasalamatan keka yung pepalarian mo kaming matampang talakadarapan mo baan sumuyo keka. Ipakmabaming paggamuam kami nga sanang misulusulok yung katanat dahil Kristo tipuna na kami ating metong ng Espiritu Santo. Kanakalmiyo ay pa yung Santa Iglesia mga makalaganap kay meto yato manmiganap yung kinlugod nga menin kaya kami Papa Francisco kaya kami Arsabispoy Florentino at ding sa Belang Pari. Kanakan mo na naman, ni kapatid ming pepainawan at mananayin sa beling miye, sa belang mayangon na biye. Tanggapan mo sana, king maligayang mong arapan, kaluluan mo kengan. Kawan mo keng karapat dapat ing magkamit king biye alanganga, makayaben mo na Virgen Maria ay indunin Diyos. San Jose ding apostola ding sa belamong santo at tinupad, king malmong kaburian ng kakabaning panahon, puriyan nakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami at kaig pang may payan tutug aguning Banal Espiritu. Pupuriyan nakat parangalaning manggaman king alanganga. Kapatid, madalahin tangin ni King Pa, kani nga manong tiro na ning Ginoo. Gabas mo kami o kinong King sa Blang Marok, malugid mong pagkalubing kapayapan ng King panahon mi, King kasapan ng kayang pakalulo, parati kayang may kapos King kasalanan na miligtas King sa Blang kaligaligan. Kapang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, King panyatang na Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo nabi ka rin kay apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko biya ko kay kayo, masaba baligdan, ing kay kaming kasalanan. Nunalawan mo ing kasalpantayan, ing kay kayong iglesia, kamayapan may ang po ang bilugan. Agpangking kaburian mo ikang mabibiyat maagari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginumanatili sa kapilan mang kay kayo. At keka antimurin. Pakitangin ay mikakanmetong tam, king kapayapan kay kongan.
Nyo'y kordero ng Diyos, sumiralako king kasalanan, niya tumapaladaring mayaws, king apuna na ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most blessed sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Prayer for Ukraine. Please kneel. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially children and their elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father, you are in heaven. Hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Luklok tamo po sagli para kendita kakapabalon. In celebration of the coronation of Virgen de los Remedios and birthday of Mama Mary on September 8, we will be having here at the shrine at 5:30 in the afternoon. There will be a flower offering, but instead of flowers, we encourage everyone to offer food pack such as rice, canned goods, noodles, milk, 3-in-1 coffee, and hygiene kit such as soap, alcohol, shampoo, toothpaste, and toothbrush for our less fortunate brothers and sisters in Christ. Maraming salamat po. Talakad tapo. Manalain tam. Ginoo, ingamanamot sakramento, paguluban na keng pamangan at biye, mananasanang dating regalo ning kekang anak, terienda keng makirake, king kayang biye, manggaman, king alanganga, Amen. yung Ginoo manatili ake kayo. At keka, antimurin. Itsunana kayo ng Diyos sa may pahin tutu, ingig pa anak, at yung Espiritu Santo. Amen. Kapatarig misa, mi daw ni metaking kapayapan at kinlugod na ning ginutamo. Salamat, King Diyos. Maya pa, abak po kay kong sabla.